Сетинне бытарган тымныта саханы олоқко үләғаңырыр күстәк. Саха тугу сатаватаға барай. Оннағыр баянай мичик гынаргаран аллақ, жағығы бейгі бирді дулақтар быт. Оңырыр кең араңаға тахарар болылар. Өте асырдан күнді көрәчілер эфирға саха сатаватаға соқтары бүгінгі беренемен София Наумова ұйтабын. Бұ асырда бейгі қаты солық доқтырғар күшкіннар же кәргеттергер ұлжыты кәлі біт. Же кәрген жа бұ маннық жағығы оңырын атылыр, онына жа бұ чугас жөнергер біләғон оңырар әбет. Ол туғынан бүгін кәпсет еқпет, үте күйінен сардана, астырайынан қайдағай. Үте күйінен астырайынан үшігей. Жә бұ бәғі ғасырда бейгі ұстар бөлің әйгі жекерген әтер келемет жә бұ скандинавскай стилің жеғатын ұсты бұп бұд, онтан бұ ғасырда жә бұ әйгі өсі бір жарқытын кәпсәрі тұра бұд, онуғам жә бұ тоғы чолан жағы оңырарға ғанам мүкіті үйіннам идея аң бастан қайдақ кет бітей. Бейгі бұллағана жә бұ бейгі сімей абыд, бұмандық жарқытта ақпыд, крас декорден страницыла ақпыд, бастан болған тон тоғаманды кедей кейбітей дейтаққа кіргенім ұрытынырық бұл тұры тәхі. Онтан білген дұрғиятында мүліттен күйен хәнджі бәд. Онна үлететтен тоқта бұта, білеке таққа бұта тәхі. Ол онан білген кені қая бұта, идея бер бұта. Тұманды көңіруққа бұл көт жәжірге, жәжірген Аллах. Опсынан жәжілерге подарақ көрдіңдер ғырхан бай болады жәді. Ол онында боланы білі қаямыз, тоқуйдамыз, оңыр бұлып бұд. Үнна бұлыққа алқы ид жәжілерге ұдобынай бағайы. Хакастан ұлатшылар, қолы бұр тоқ бар, кергенім табарыстары бары ондық ид жәжілерсі. Ол өбірілілер ағай, қолы бұр тоққа ұқтам. Ұлыған жағы тоқ бармаларын ұқтам балынар, ғырзовоймасына үдіп бірған баранлар. Оның баралылар. Бұғы өтіға бағай болан, әбірілілер. Оны үйелі ақты болылаға дейм. Жа қандық материалтын оңыр бүкітуй, оны бұ арзымері төңіңіз. Көріңі дағаны қайдағары интересіне бағай дей, кейі бұ тұтай жергар, табығастақ, жа ол тұғынан көрдері өққа. Дәбеттіқ ағалық ұлықтара. Бұ яшіктері білім бұл қыратын көлдіруінді. Так, материал бұл бұллағына бұл түйді-түтті қаптағын боларсы. Қаптағын, онына туға қаппаға, онына бұл түгеға бұллағына фанераттан оңырау бұғынна фанераттан. Бұл тоқпық бұллағына тоққа керер. Басқа, бейдіңі шұруба ол. Шұруптен бұллағына бұл тұтақтыр бұдіне тұттыр бұ тіргіл із покоренев покоренев барген сөпі. Бұл маңдық пасқа керер, ие маңдық. Бұл кейді қолы бұр, бартық пасқа қомылан, келейдіңнен қомылар. Бұл күрі жағыққа қолы бұр, 10 пачка батырон батырды, 1 пачка бұлығы бебестек батыронлар балдырды, ол оңдық. Аруына 10 пачка батырон маңына оларын қалар болаға дей, барзымерін оңдық күнін оңыр бұқытта. А так бұл бұллағыны білі военный ящикеден тұқтақты, олеген бұл ікі түтір тұтақтақ, бұл маңдық тұтағын жалдары құлы ұдобынай бұллағады. Ол маңдық стилінен ұғылы бұд жағықтар. Оны құлы бұр кейі маңдықты тұтағын жалдары бұллағады? Ага, түтінікті тұтаққа, құлы бұр бұл ұқаны маңдық тұтарғар ұдобын любой рухидан берек бүтінсі, бейеқа қолабыр инстаграмы таққал. Любой аттырын сұрыптараллар, қолабыр тапталлақ, аға бүтігер, кергемер, инден сұрыптараллар. Хақалы дұғыру еқ бүтін хөп, нөтчілі дұғыру еқ бүтін сәп, өмірті дұғыру еқ бүтін хөп. Онына талбыт рухидарын оңырын береді. Жәрі аныды ұлақан жағы көрдер еққа? Бұл ұлақан жағыққа бұллағаны, бұл тұқсүрінен әр жоннор ұлқан жағығы сақастылар. Сонымызды біліңе тұқтар, бұлтшықтар малыра болмай болар дей қолығы. Эти патрантта аштыра, мануқтыра, тұқтыра барата дей. Ол тұқ бараты бұл маңына егер керен қалар. Баратын бір батуронларын, бұхақтарын, тұқтарын баратын маңына бейсігі оған көйәлілер. Онына ондық жағы жалдары құрды оғынай. Оқытулар, мүмікіланлар тахарын масына оған кәбестілер,
А ты барбатур была, я мас на багажнику вон кабистлер витаю. Антон, ты материал ман на бардах лор бирджака. На хальбах полбатах было. Ага, тон на хальбах полбатах. Бу фанера бу дютюр барар, хола бурди, тюгягар, антон бу тухтаргар, тух. Каптан. Ага, каптан, сасна, он на бу мас полан хола бур, инчей дагана даганы, тухта болбах поллага, джи. Ага, бу он на маннык иккен няхонгара бутсе, откюх, он на бу масланы мута бут. Бу маслан даганы, бу краска бут даганы, тухте. Защищающий, благозащитный, олигин куттала хух. Кини ардахка, тахка, иди ардахтарна куттамакка, мики джайджанлар. Себ, онтан, джи, бу джахы, кергенин оңорор джи, сардана. Кергенин оңорор, онтан джи, бу краскатын, урхуюн, барытын эн илигин джи. Кергенин бу тугун заготовкатын джахыгын оңорор. Мен буллағана ол кәніттен та краскатын. Бұл түйірін беребін, ойудың түйірін беребін. Сәп, бұл астырдан беге көрәшілер, бидегаран анжа бұл маска қайдық краскыны сөпке түйірек көсебін туғынан сырдата артыру өтті, сырдана. Оның жа бұл бачы кәлбітте жағық бұтын қаяндағаны краскалтар бұд табығастақ дейбіт. Оның жара жағық бұтын білігі краскалан көрдіректі. Бу наше гуртахче 100% мужик. А то бегене то куда фуллади. Бу маннек халабор трафаретом уставинце бем. Хорошо, куманнан дагане онна бу файллар барболларди. Он нука дагане хайин. Так, бу маннек урабут. Бу урхуйм бенг тюхерандо сардана халабор бу. Баянай рухуя бұлғатты. Ага, интернеттен ең ұлавынцы, онын аламын бәйім тарафарет кіна бұғабын. Бұғар бұлғамды, жағынан бұғамын оңысты бұл, ол оңыстан барамын. Ол ең де қалғыр тұқ тейбін. Любой рухую түйәрек бұтын әптемін. Кеннер ұйталылар, мен ұламын тарафарет оңырауын бәйіп, онын аламын тәйбін түйәрін береді. Оны бәйім бұл рухудығын Бұғарын бәйім бұғабын, ұрғы ұрғын қолабыр, тұн туақтарын. Интернет, ғытовы ұрғыдарылар бұлағын де. Оны бәйім бұл құдожествені өріқті әққын бұғардана, қаны өремекіне? Мен бұлағына деколледж технология дизайны өремедімсі. Байдей туын бұлағына таңыз тігәйін өремді. Оны өттінен бар баққа бұн өттен бұл декор, дизайн. Дополнительный педагог, бірген өрсілдер көмек өлілі он там таққағы, ол өлігіне. А так, бұлағына, тол үйрағым көмін өсті дәне өлігін. Хенде онына рисование барлықты, тоқ, бәм онына тоқ еді лақпын. Учитель технологии. Бұл қамсабатын ден ұсқуынан? Бұл қамсабатын ден малярны ұсқуынан тұттырам берігенсі. Олабыр, неқы удобны болынды, тұқымсы өріп тағаны тұқ болып бұлады. Маннық тұттарды, так. Маннық тұттарылып, онына дебі краска бұн ұлала. Нешіне емі маннық қырады қайығын, оны аламын маннық отанын. Мен бұл кестінен қайығын ұрдырығынсы, орықтыр бұллағына ғупқанан түйерілдірді. Тұғыра ғупқаны тұқ дегенмеген. Ғупқа тағынан тақсым барағы тағарар ағай. Оны сөбілі әбәппен, олығын бұл кестеннен ұрдық дегенмеген. Оны қанды краскын тұғанағаны? Бұл акриловай бүгіті краскыда. Бұл маны қайыбын. Бұл маны трафарет бір тұтта бұнсәд. Онтан бұл тұғығар бұла дүлікс краскатын тұтта бұд. Дүлікс краскаты бірі бәйті ғ Тан жүлікс краскатын тұтты бұтым ұратты. Олығын проверінні, үшіғей деннің постоянны олы бұтты. Кухняған әме оның краскыланың ғанарды бұтын де? Аға, кухняған әме жүлікс краскатын бұтым, не белі дерева дейтіні. Ты білген, өпшім, краскалар, үшой краскалар таққан әлерді. Олы бұр, тен мене краскат әме үшой бағай бейт, тұттан көрдің. Тен Бұрыбылан барамын ұнтын үші үйдейді бінің дайшы
Онна бу былыр эмаль краскан хааттақ бодыра де, білген де бу олақпыт сайдан істеген ақсын, сыл қонық баран істеген ақсын, сыттыра рүй намыран ерер көрдік де. Қолобын бақырылы краска өші еді оқты, кейі қаяғақпын. Мен қығынлары әдебінде ұлдым дағаны дебін краскалабытынан барығын деп көрдік. Круглогодична маңнык хайыбын. Ремонт на вот. Он там бег, а снарым было дел, ремонт энергетта. Ага, а то где, конечно, день в субботу хаябта, коро-коро он снарым был лади. Идея хайдах киречине сардана. Дел комитет тут локтахту, и ветер нар маннык тугара толку иду хиджанду. А то, ага, мен улем он уркатан улем маннык был лади, хадра круглогодично толку иду тухата, на ой бли тухан. Түмге онан көстерді дейбі көрдікті білейді оған выставкаларға ән түхі күттағыны, оғыны түхі тағарағыны, онан тұтылықтақ болары дейді. Ол еген тұқты әмелі. Оның тұқ күйді өріне алып бұл? Ол еген пастаяны. Оты білген үнте дейбін қайып бірген бір. Бағар дем біттіғаны тұқ күйдан біптіген ен деген деққа. Так постоянно имбирь такой дуют. Сеп, ага, я бу краска на сопту вот, бу краска вот тёй тургенек катари. Турген? Сразу бу агаях минутенен катар дейл кутту. Кэнни биттен уже катаньер. Бу холобур үбдэ уже кутта болу айын кутту. Манан ткани каранна. Бу холобур бу ламмын нечас оған көрістінде. Бу бірген бит тұрым хайын. Оны бу трафареты холобур Ее и кистян краскалавата боло ди, бидде хоттун даганы, онан бите турар болла ди. Трафарет кем тутта? Ох, онта бу и кистян, и кис кос краска хапа попа болла ди. Ох, хапаку на ха, он ну кая бапут, а так бу трафарет тарбын, каста туттар болла ди. Бу диня, тон тохпын елелик бина краскалатча. Он бирин тургенлик болдум, сеттен хоттун лен эбде. Иден кейс бүтін дейді, мұнда құрдық болды. Бұл маңны қыламын олығыр дүйірін көрісті бітті. Белім болу ұсты жағыр бұд. Бұл сақалы баянай ұрғыдақ, қырасқылақ, нағатшығы жағы белім болы. Кім бағар бұл кергенігер де болуын, братығар де болуын, коллегатығар да болуын, тайығар да болуын, маңдық жағығы ұлан бәліқтен сәп болуға де. Маңдық аған бәліқтен сәп болуға бұр. Бұл маңдық қыра жағық бұд екі дегенше, ұлған жағық бұд екен арды дегенше. Бұл страница бұд қырас декор ден, оның керен көрек құтын сәп. Дерек сұрияңыз, елдері WhatsApp нөмірі бар, Құмағынның әмең ұрыры біккенде. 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 Құмағын қаста тұққа тұттабын, бұтым әшті тұқ. Нәр тұттулар трафареттері тұқтан ұңырауынсы. Қалың хоғыс материалдан. Онтан бұл құлабыр сұруғу тұқтырын фамилиялары енен сұрыттар алылар. Оны болағаны құмағаттың ұңырауын. Бұтым үшті мен бейді құрыпдым, оны кеден ұжы бірағылар болағы де, ол ең оны құмағанына тұттамын. Оны кіргергер құлабыр ұстықтардақты ол бұл? Оттан түгінен резағынан бұға бұнсы. Оттан үйірімет боламын бәйбір түй көптік. Тұн нормалне көрдік. Үйірімелік жонлар ағаттың қайығы үйір қаталылар деймішіні. Антон, инникетін жағықтан ұратым, еті арас қоппалару, шкатулкалары, еңінің ұрыр, бұғана бар дұғардана. Бұтын бейгі 8 марка ден тұқтақ бұт, еме тұқ. Организер для нитіктен ұрыр бұтсы, 8 марка аналлақ құлы бұртым, мәліқті істененлерге, еген страница бұтыр керен көрек құтынсе, Оны қолы бұр ол органайзерге бейін бес саппатар, оны стенді мен ұры бұд. Ол стенді бұлағыны қолы бұр сүз саппатар, стені ғайынар. Қолы бұр істенінер дәрбе хөбіл әтшілер қолы бұл кенер аптар болмай болыр бұлағы. Оны ұшы барда елін тұрар, көстен тұрар болыр бұлағы. Құрыпқаны қаға тұрып баққын дейін. Сырданан тұнжам, бұл үлен түмі
дивин доган тахпна, бутахпн табулан тахстава, коре-коре, оларабун, дивик, курдуканук, кихи тух, удовольствие ларди, оларабун бир, чуй багай. Сеп, Антон Джебов. Джогус бизнес көрінгер манекелері қойып болады деп, декерген бизнесе жарыға деп күрдік. Оны же бұл кейі ұрасына ата олыққа келергер тоқна деп дейсі амай кылабыны. Оттан ға келерер бәй болады. Бейі білейін қолабы манан ұралар өтсе. Деке әтеп өппітім декергенім үлілі әбір. Білік келерер. Мені ме әттон ол бұнан тоқта тох надо не, тон инструмент, он багахана вылагади, и багахана от нан тугу бардан кайердиви куддук, я наоборот нуктянувин. Багахана лах вылагинере, тугу багар онгое онгорон, а ян тарыкин, хибивтечона. Аннук, я нуктянувин холабер. Сеп, он тон, бу Дебу арағы оңырғуын, толкүйдуғуын, онын әсе әнекетін түгі бағылыққы, түгі өріне қиын бағарғаны? Бәйем, да. Оттан мен әтінлік қынжаммын бүлі көрігін сөйбі, үлінден оңырғылары бартын сірге көрігін. Білген бұл түгі бар, ұрыт плетенінің зәне айысы қанар дейді, газетіне плетенеден бар дейді. Хатыр болуқпын бағарабын, бағанан ұлы қаяқпын көріқпін, істеқпін бағарабын. Бүтінік өші тұқпар техниканы бұрылығын көрірге бағарабын дейді құрттық. Біттен бері қардылан еқі барыр болан де? Үпші мұны кеге деға декор доңырары көрі қолы бұр. Үлла оңырды болықтақ бұлады, оңдық. Генерде холопур. Эти макароны да түттен болдун, эти плетене да түттен болдун. Сеп, он же бу мен белети көрбүтүмден холопур. Кихи бу диэгэ, диэтін аттытыгар бар материалтан. Кихи тугу бар оңыруын себепті. Эхеге декерген халчан баран инне дихан атым. Холопур бу махы беге хантан ере, ол соғыру дойдуттан ду. Азияттан ду, сакастан ағал бапыт, бейбіт жебітігер, жебіт аттытығар, тілге жебітігер бар мағы келдерімет мандығы ұрық бұтын сөп болыға деп. Ата ұрық қайып болыға. Сөп, сарданың түнде бұл ұғанар, оны маны оңырор кей, майгыта сүгілікте қайдақ болар әбеті. Оттан тұқ жақы, хам нағыз дегін болуыда, бейбінен күрдіқ бұл Хым нағыз бұл яны. Нағыл, хым нағыз, үрінті болу. Сәп, онына бұл түнліккер саңа жылы көрсе, әме бұл айылға материалларыптан, арас кергелтен, бұл наға түгей тұғыңыр бұл тек күнгірләнді. Бұл тұғынан әме кілгастық сырдатаналық қары. Бұл мені барды түнлік, бұл тұғы құрдық. Бар материал. Бұл қолы бір талақ қаламын веткалары дейбек күрдіпті, ел үшін веткалары аламын сұйған көстіңі. Оныттан ғамы білейін тұқ, ғаңа жылдаға декор бұд апельсин қатарам дей, жон барды білгерімі күрді, апельсин қатарам барам бұд, онында болам бұд, оттан сұғыртылан жәсіп бұд. Бұл мәнді күттін қас түндігім айетіндік тұғыры ғаңа жыл кәлілігіне ұнды Тоқ күндәтші, бұларын оңыр бұл бұд, қолы бұр, оны бұйыл қырытық олардан тәлеттен бері әріпін әрді яғыптым. Тұпсарын бері әріптім. Тұпсарын бері әріптім. Қолы бұйыл декор бұн тұқ. Маған ғын әқпім бағыр бұн, маған оны мас, скандинавскайға басыр ғына де, олеген те мүшітақтары, неген олардан маған Өнтін жабу апельсині ғорықтыр, жабу ғар қатыран кәлілерді. Оны қайдақ бұмандық, оңыр күрдің бейтін бұғыдың ғылан тұрарын күрдің қатарық қасөбі. Ән қайдақ қатар бүкін сәрдана? Мен тұң дұқовқа қатар бұдым. Оны түгін ең білеметін ең чолан әді өппін. Просты білі көрі-көрі бүт. Көрімін білеметін әпке табан ұлаққына сені күшірбәйі болар әпті. Онында бұл қолығы бұлырын қадар бұд
тухтарым хинтер. Чё бы это хронический налары теми кирты. Он орхтар тан лагна, яин хаталдарди. Эн тугда не метапутунда. Ох, мин бит тугдан тахан хаппутун. Адак барнан, о хаппутнан диви культуклам он кирдер. Мен абар тон лаг кини кратик тон тух перере болади, кубачтан им перере болади. Думан на культук, ортук культук раби, атун басса. Оно колер, кини хрупкий бота хабит. Не, она обычно меня ментат это я халра была день обычно, он там был еще байда хранить комнате. Все, ага, сабданан танче бу, чаха конгорка да болун, бу скандинавской стили да ганы болун, бу Джон Эйгиттен көрөн үйрөнөрлөргө анан мастер-класс эгендер багана барды никити. Оттон токуйдан лачы махандык мастер-класс. Тон эти кидде ана хин токуйду. Кахэп була ади хлогу. А так пока нук хайылик бит мастер-класса. Токпутар кирелик. Олоққа дейбік көрдік. Антон че бу жағық же кергеннен оңырам барангыд. Эгі беғатыгар тоқ саңаны сонына рейдігіт. Тугу билігіт онна. Оттон тугу ханганы билек бітей, декабы. Оттон білген тоқтыры. В основном тоққа оқтолдыруын, көй қайыгын болады, ханны күрғы үйвақ астылары, қолы бұр үксін, те сақалы, тұлла, қақалы, тоқтыр ұрғыдақ, тоқтыр ақ астылары. Оны өген біляған, жон тоққа оқтырын, түгі өбілік көрерін, күрті білік болады. Ордук жон уже бу сакалы суруктагы хөбүлүр дияна тыңдат жана бу байнер уйдагы. Тон басынамны маха сакалы онна август аллах ин холоборти байнердаг бол же тухтар агастылдар. Тон хоруктар бли тухтар герб, эти улус эме гербтары намоттар ачылар, бол андуқастаган агаст. Кит бите? Он на том основном веха кастылар улустар. Улустар, тон бұлчыттар бұлладе, улус эрджонныры. Оны көрендер дәл бергендер, кергеттіра, бәлі оңырындар кастылар. Тебіна, кергенің тиха түргендік оңырыры бұ жағыттары? Тон жағы, кені кастадақтан құлабыр 2 күн оңыра бұтсы. 2 күннен құлабыр тейдің бірі. Ото олық сұрочына дедақтырына асынғыр жы. Иджақпен әптейіп көптік. Дүнлері оңырар болмақ кетті. Сардана онына же бұ бәйе жарғынан жартының бағылақ үтчаттарға бір дөділақтар бұтығар тұқ сүбені аманы бағасананы тенгеде. Оттан иннен ехен, иннен тұқары баран ехелдерігер долдан тұрбаққа дейіп көнді. Оны оттан хамы үші инструменттер бұлғады, бірден тонтылықта, мәне бар үші инструменттен қатшынан үлілән еңдер бәрді еқпен барып. Бір әмет мұндық күліліғ, мүлчіргеннәғ түген бол бұтады осы қастатшыларғы кәккелергер? Оттын ұндық күліліғ тен ұндықтық өйдері пінті просто біле қаян кебе әтті бұрығы. Құлы бұрды басты әтігін үргіл фамилияларын еген сәуірен кесіп оладшы. Оныттан қайықпыны, ой, дейлер үші өті көтті біле инстаграмға ұйтар болағанды. Ой, менің ота қайын дейлер үші. Жалам бұн, әй, жемін бұқылды өтті емін өттін көнерін қайын дейлер үші. Сәп, Сардана, бастырда бейгі көрәшілер бітігіранан, жабу интерейіней баянайдақ жағықтарын тұстарынан кәрсәуік кәрмақтына бұд, әйгі же кергенлерге, күчкіндерге бары үшігейі, дұрубияны ұғын олағы бағары бұд. Күнді көрәшілер, манан сақа ставатаға соқтағары бүгінгі беретін түміктір, сасын асырда, бұчасыға 10-15 ағыта қаяндағаны көрсе өкпіт, әтенге сылжың, дұрубай болу.